Adrián, ¿cómo hace el pato? Fa. ¿Y el perro? Wow. ¿Y el pollito? Bio. ¿Y el gato? No. ¿Y el caballo? ¿Y la oveja? ¿Y la gallina? ¿Y el gallo? ¿Y el elefante? ¿Y el león? ¿Y la vaca? ¿Y dónde está la cabeza? ¿Dónde está el pelo? ¿Dónde están los ojos? ¿Dónde está la nariz? ¿Dónde están las orejas? ¿Dónde está la boca? ¿Dónde están los dientes? ¿Dónde está la lengua? ¿Dónde están las manos? ¿Y los dedos? ¿Y las uñas? ¿Dónde están las rodillas? ¿Dónde están los pies? ¿Dónde están los codos? ¿Dónde está el cuello? Cuello. Muy bien. ¿Dónde están los hombros? ¿Y dónde está la pipa? Pipa. ¿Y dónde está el ombligo? Ven acá, enséñamelo. Déjame ver. ¿Dónde está el ombligo? El ombligo. Muy bien. ¡Aplaude! ¿Y cómo hace el mono?